And today he's going to tell us, he's going to reassure Egbe la, agblɔe na mí, agbugbɔ ka ɖe edzi na mí bena ɣe sia ɣi si míeva xɔ sia me la, míele ewɔm tututu. Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe lɔlɔ̃nu deblibo la to nyaƒokasese me ɣe sia ɣi. We're going to find out how Woakafu Aƒetɔ. Míakpɔ ale si wòle vevie be woaƒo nyaƒokawo le hamea me. We're going to find out. Praise. Míele kpɔ ge nyahehe gã aɖe li egbe. Magblɔ kpɔ be ye nye nyahehe gãtɔ wu le gbedeasi la me egbe. Eya tututue le afi ma. I'd say Tsã la, nufiafiawo, nyafiafia geɖewo kple nuwo keŋ nɔ tsa ɖim eye osɔfowo trɔ ta ɖo ɖe go vovovowo me. Emawo ya nu yi vɔ. Wo nu yi. Ke nyaƒokaƒoƒo le hamea mee zu nyahehe gã la. But it is plain Ale si wònɔ le Yesu ƒe ŋkekewo me la, nenema ke wògale egbe. like it was in the days Amewo ma, ame vovovowo nɔ anyi. today. Egblɔ be wonye hatsotso etɔ̃. Nukpɔsusu etɔ̃ nɔ anyi le Yesu ƒe game. And there were Nenema wògblɔa, nenema ŋɔŋlɔa gblɔ na mí nukpɔsusu etɔ̃ nɔ anyi. there are three opinions. Hatsotso ɖeka le gbɔgblɔm be ele be míaƒo nyaƒokawo. Absolutely Ehiã vevie godoo be míaƒo nyaƒokawo. one group of people. Emae nye ame hatsotso ɖeka. Eya míawo míenye. We are that group. Míawoe nye hatsotso gbãtɔ ma. Woakafu Aƒetɔ. Woakafu Aƒetɔ. Edzɔ dzi nam be woade dzesim le hatsotso ma me. Minya ame mamlɛwoa? Hatsotso bubu li Identify with that group. be enye alakpa koŋ be woaƒo nyaƒokawo le hamea me. It is absolutely wrong. Woawo mese kpɔ be nɔviŋutsu Branham gblɔ kpɔ gbeɖe be Brother Branham say. woaƒo nyaƒoka kpɔ gbeɖe le hamea me o. Meɖe fu o. Gake hatsotso aɖe li xɔnɛ sena nenema. Never did say play tape. Nɔviŋutsu Branham megblɔ kpɔ gbeɖe be woaƒo nyaƒoka le hamea me o. Then there's another group. Enye alakpa be woaƒo nyaƒoka le hamea me. Eye hatsotso bubu hã gali. But not all. Hatsotso etɔ̃lia, woawo menya nu si dzi woaxɔ se o. They want what they Wobe ɣe aɖewo yi mehi, ke menye ɣe sia ɣi ya o. Nyemenya o. that terminology. Woƒe didia nye nu si wogblɔna be da le sekeli dzi. Mise nyagbɔgblɔ ma kpɔa? That's not a balance. Nye medi be mada le sekeli dzi. It's equal. Just be equal. Nu si gɔme enye be míate ŋu aƒo nyaƒoka zi eve aɖewo le ko le ɣleti ɖeka me le kuɖa fiẽwo. Balance. Then keep a balance. Ema menye sekeli o. Remember, there were Sekeli enye be woasɔ. and there's three groups. Sɔ kple nua ko. What did they Ne miedi be mianɔ sekeli dzie ma, ne èdi be yeanɔ sekeli dzi la, ke nɔ sekeli dzi. started murmuring? Miɖo ŋku dzi be hatsotso etɔ̃e nɔ anyi tsã. Etɔ̃e gali fifia hã. We've got to do Nu something. ka wogblɔ tsã ma? It Si takes gbe le Mose ƒe game la, woto liʋiliʋilili. Ɖoɖo aɖe le wo si. Ɖoɖo aɖe le wo si. They wanted something. Ele be míawo hã míawɔ nane. Nane hiã wu Mose ƒe nyawo ɖeɖe. Wole nane dim wu Mose ƒe nyawo ɖeɖe. It takes more. Mose ƒe nyawo ɖeɖe mesu o. I guess Nenema wogblɔna. balance. Mawu ƒe nyagblɔɖila ƒe nyawo ko gblɔm megale. Ehiã nu geɖe wu Mose ƒe nyawo. Mesusu be wobu be yewoɖo la nɔ sekel dzi Message. Period. bena ehiã Mose kpakple yewo. Abu nenye míehiã nyagblɔɖila gbedeasi la ɖeɖe ko evɔ etɔ̃. Woakafu Aƒetɔ la, woakafu Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ. Miate ŋu anɔ anyi. Azɔ miɖo to. Amen. Menye esia gɔme enye be subɔsubɔdɔ atɔ̃awo meli o. There isn't. Amewo le wo dome fũu ase nya siawo sem miele. Elabena woɖoa to nya siwo míegblɔna, wosena nu si dzɔna le afi sia, wosenɛ. Ke menye woawo tae mele egblɔm o, ke boŋ esi wònye nyateƒe la tae. Nyateƒee, subɔsubɔ atɔ̃awo hiã, subɔsubɔdɔ atɔ̃awo li. Ele be amewo nanɔ anyi si Mawu ɖo anyi. Mawu da wo ɖe hamea me. Mawu da wo ɖe afi ma. Egblɔ be eda wo ɖe afi ma hena ŋugbetɔ la ƒe blibodede. Nya la, wole hamea me. Woli. Womate ŋu aɖe wo ɖa o. Eye míehiã wo. Menye gbedasi la kple nu bubu o. Gbedasi la ɖeɖe koe. Nu si hiã mí la enye gbedasi la ɖeɖe ko. Gbedasi la dzaa ko. Gake míehiã Mawu ƒe amewo be woafia asi na amewo be minɔ nya la me, miɖo ɖe, miɖo to nya la. Gbɔgbɔ aɖe li si ŋuti wòle nu ƒo ge le na mí. Eyae fɔ Datan kple Kora ɖe tsitre. Ebe Mose le gbe tem ɖe eɖokui dzi akpa. William Branham ma le gbe tem ɖe eɖokui dzi akpa. Míawo hã nane le mía si akpe ɖe William Branham ŋu. Míate ŋu axɔ esi abu nenye mele be míate ŋui o. Gbedasi mele wo si o. Gbedasi ɖeka koe li. Eye gbedasitsɔla ɖeka hãe li. Fia asi gbedasi ma na amewo ko. Minya, nɔviwo gblɔna be mele mama dem amewo dome to nya siwo megblɔna le nyagblɔti sia dzi me. Nyemedi be mama amewo o. Medi be maƒo ƒu amewo boŋ. Nu ɖeka koe li ate ŋu aƒo ƒu amewo. Nya siae, nyagblɔɖila sia, gbedasi sia koe nye nu ɖeka si li ate ŋu awɔe. Menye osɔfowo o. Menye amehatsotso aɖe o. Menye nu bubu aɖeke o. Nya lae. Menye be woama wo o, ke boŋ woaƒo ƒu wo. Migabi dzi ɖe ŋunye o. Nya la ko gbugbɔ gblɔm megale. Nya lae gblɔe. Menye nyee le nu siawo gblɔm o. Nya lae le egblɔm. Ɖeko mele agbagba dzem be mahe mi va nyateƒea gbɔ, ava gaƒoƒoa ƒe gbedasi la gbɔ. Miƒo nyaƒokawo. Amen! Woakafu Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ. Miɖo to xɔ̃nyewo. Nyemesea egɔme o. Ne mixɔ esia dzi se la, eyae nye Mawu ƒe nyasiamina la. Ne miexɔ gbedasi sia dzi se, ele egblɔ ge na mí fiẽ sia, eyae nye Mesia la, amesiamina si hiã mí la, va. Woɖo kpe edzi, woɖo kpe edzi kple dzolilikpo la. Heheŋusẽ etɔ̃awo ɖo kpe edzi. Eyae nye si gaƒoƒoa ƒe gbedasi lae. Nu ka ta miadi be miatsɔe ana miaƒe amewo be woaƒo ƒu ɖe duwo mahã? Medi be mi katã miaƒo ƒu, menye ɖe miaƒe hame ŋu o, ke boŋ ɖe nya la ŋu, ɖe nya la ŋu. Nya la ŋue míaƒo ƒu ɖo. Medi be wò hã nànɔ mía me. Eyae awɔ ŋugbetɔ la wòade blibo. Ke gbedasi la ɖeka koe ate ŋu awɔe. Amewo vana gadzona. Nɔviŋutsu Branham le egblɔ ge na mí le nyaƒoka la me fiẽ sia. Ame sia ame to vovo. Venɔviwo kekeake hã to vovo. Woto vovo. Ebe ame eve meli si ɖi ɖeka tututu o. Woƒe susuwo to vovo. Wobua susu vovovowo. Woƒe nukpɔsusu ato vovo. Nu sia nu to vovo. Woakafu Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ. Gbe ɖeka ne ɣeyiɣia le yiyim la, eya menye nye gbedodoɖa o. Ate ŋu anye be nyemagava nɔ anyi o, gake hame la akpɔtɔ anye ɖeka ma ke. Elabena woƒe pastɔe nye William.